To neli ahin pen nanglitum dak 26 Duarbagori abitung, APHLC abitung pen nanglitum aphan nang-arjulang. Non la Nagaland border Boro atum pen Augustine Kramsa atum longle alam ke chepholo. Labangso alam social media along chethangpluplo. Si labangso social media along alangtum la Augustine Kramsa atum alangtum karbok pon abang ke APHLC amaiphu Sar J.I. Kathar si longle pekdet. Laso apotsi pini nelitum karjudam chek pen joksi alangtum thurpaklo. Lake komatlo ma adai abang ke J.I. Kathar lo pusi alanglitum ke arboklo. Si laso aputhak neli nangkarponji abang ke lahelo. Nanglitum labangso channel pen nanglitum Karbi Anglong arat kedo atum aphan nanglitum APHLC dak Duarbagori pen ke nanglitum kopilo lamklar kipidunji? To pini netum press meet kedo ke pu ke Duarbagori Constituency Committee along Women General Secretary lo, pen la amen ke lake Rohila Lekthepi. Pen lapu abang ke Women Wing, Duarbagori Constituency Committee along Women Wing Advisor lo, amen lake Maloni Lekthepi. Pen neli abang ke Duarbagori along constituency a president lo, neli men ke badu chinilo, neli ke M.S. Ingti. Lasi laso alam abang ke ilitum rong aso kechinidun nangji, kenangsot pu apotsi nelitum APHLC pen ke laso alam repeat dun recho. Lapen nelitum APHLC atum keklem abang atum an ke laso alam ke kejut pen kecheng chini. Komatsi laso alam ithe pen theni pardon ma, lapen ke laso alam konat pensi nangkecheng ma, ta nelitum chinilaplo APHLC atum an. Sitame ladak political ale ke-enji pu atum monit atum dopik. Laso apotsi nelitum APHLC pen abang ke aphong aphong media along sitame kachini thekthe ba kachinidun pameme atum aphan abang ke lamklar kepi nangkok. Adai komatsi kedo, adai komatsi kave. La abang ke ilitum adai kedo aphan ro thurong, adai kave aphan sorsar thurong pu ke ingno dai. Laso apotsi la nahorjan pu alam aputhak alongle ke, laso a Michael Boro pu la Hawaipur village along kedo. O Hawaipur, Hawaijong pu, Hawaijong, Haijong pu. Haijongpur village along kedo ke, lake Michael Boro lapen Tiken Boro pu atum alam aputhak si hurchudu non abang ke longle. Lasi alangtum la Augustine Kramsa pulo, Tiken Boro pen Michael Boro abang ke, latum abang ke Karbi customary law aphanta langplot. Lapen ke latum aning hang aling si keklem pu. Pini tangte Karbi Anglong along abang ke la Michael Boro pen Tiken Boro atum alam aphan anvetsi Karbi Anglong district hini paling langhir. Sitame Team Karbi Anglong atum kopi apotsi laso alam aputhak paklip thekthede. Lake rong aso thurdun pak nangji pu alam kalilo. Nelitum ipudunji abang ke, asong tin atum si lam ningjedun rep nangji pu kalilo. Komatlo pute labang ke ilitum Karbi Anglong kechari atum kethe keding atum do ke. Rat atum alanglitum aphan klem thek dam thek, pirthe kechikiji aphansi alanglitum pahaidunlo, alanglitum ta arpu chinghor ponlo. Karbi Anglong kechariji koson ma ke alangtum si chinilo. Pirthe alam don ta alangtum si cheparidengpo. Pini Team Karbi Anglong along atum si cheparidengpo. Dak MP dolo, MLA dolo, CM, EM, MAC atum dolo. Lasi dak Karbi customary law ta dak Diphu along masi lake opening elo, kebisarji pute. Lasi ladak sitame lake komat atumlo pute cheparideng ke non amat abang ke council arideng si dolo. Ladak ajat le kangsai nangji sitame. Pen ladak abang ke 40 bigha do pulo longle ba. Chiriphlikep do, so longle pu do pulo. Lasi dak 40 bigha longle angbong pen Augustine Kramsa longle veklo pute ladak ke alam ase avelo lake. Patta alang produce non, alang case piji pi non, lapen ke ako Team Karbi Anglong aphan sitame alang damphlut-si laso alam aputhak nangchingsai nangchingsai nangsaidun pamenon. Kalile pote mo kevangjilang arni soluk sodak dokok pote council asor adai nangchendun nangji pusi Augustine Kramsa sitame Team Karbi Anglong revenue EM atum aphan sodak pen alangli pachini nang. Lapen ke ladak non Dhonsing Engleng alongle si lease ke-en pulo laso Diken Boro ke. Lasi la Dhonsing Engleng sitame isi kechokche do. Pini Karbi Anglong along lason Dhonsing Engleng ason thakthak si lease kipi pen ko-an lone ha kepajut abang ke alongle a-lease ke-en atum si pachirai lap. Aphi chehang thekthe pu alanglitum abang ke alongle pachiraidet, pachiraidet. Lake Dhonsing Engleng detdetlo. Lason thakthak Dhonsing Engleng kechokche ason thakthak si pini Karbi Anglong along non hala PGR, VGR alongle along sitame lason thakthak lease kipi atum dukpik apotsi pini hala lease kipi pen alongle latum chelang thekthe. Kepajut abang pachiraidet. Lasi ladak la lease kipi adim non Dhonsing Engleng atum arong pini kimarleng atum kithilot pusitame pini alanglitum me chiplongji adim anta avedetlo pusi alanglitum pachinilo. Lapen ke Rongker adim anta avedetlo pu. Lake kechokche pini badu aphanta jongdamnolo. Pini J I Kathar aphanta jongdamnolo. Pini hala ke amuk a leader si chokche puta jongdamnolo. Alanglitum lease kipi pen alanglitum laso alongle abang ke non abang ke hala alongle a-lease ke-en atum si pini alongle thilap. Alanglitum non me arleng thilot sitame dak kechipipji adim ta avelo, me kechiplongji adim ta avelo, Rongker adim ta avelo pu non hangjo hanghai. Inten la non chibongdun atem si non thiri avedet puta nangklang chot ma. Rongker ahem avedet puta non si nangklang ma. Rongker ahem kipi abang ke ningkan hini kethom aphrang ta je Rongker ahem council pen kipi pu dolo. Ante kopi pusi laso klangdundedetlo ante. Rongker ahem kim thai avedet. Amuk Dhonsing Engleng arong ke Rongker kekerji adim ahem ta kim thai avedet pu chonghoi klangdundedetlo ante. Pini laso alam nanglerok ahut ansi pini Rongker adim avedet. Ba monit thilot sitame pini dak chiprin chiplong adim avedet pu pini si klang chot ma ante. Aphrang pensi klang nangji lata. Lata klangkledetlo ke ante. Kechokche ma lo pute chijongdamlote amek tha. Lasi te laso aputhak non abang ke arong dovai apor hus abang si non arong dovai apor abang si moidam adim ta avedetlo lapen Rongker adim ta avedetlo. Hadak rong atum abang ke longle akaprek kachoklemji aphan ke adim amatsi avedetlo pusi non keklanglo. Te labangso aputhak aphrang arni pen ta labangso alongle la-an avedetlo, moidam adim avedetlo, Rongker adim avedetlo pu aphrang pen ladak Karbi Anglong Autonomous Council atum, Revenue EM lapen SK Mondol atum, lapen hala Circle Officer atum, lahai hai atum chelangdunde ma la, laso aputhak nangli kopilo ladak pen lam klar kepithuji abang ke? Chelangdunde ajoine si alanglitum abang ke pini arni sitame hala arong asor ta alangtum alongle lahai an aveset pute kosonsi rong keseng. Lapen ke hadak council pen ke revenue collection lo. Ladak khajona rungbomlo. Ante kopi pusi hala land and revenue atum ta si pi apot SK ta ho, Mondol ta ho, ARO atum ta pi apot chinidamdedet ma laso arong. Ante laso arong do pu ajoine si pini ke amen klanglo ke ante dei. Ante rong pute hadak ke council along ke ine ta a-list doji. Badu arong lo sitame. Rong dolo te hadak ke council asor chinivek nangji. Chininedet pu ke un-elo. Te kosonsi laso arong ta thiri kavedet pulo ante. Kithi non monit thilot sitame chiprin thai avedet pu abang ke. Lake lam kami, lam kimi kali. Muthe chidip joi joi pusi laso paklangkledet. Laso arong ke hala arnisi media along dak Boro atum isi press meet ninglilo, lamvoi pilo. Lake netum ke ha 1960 pensi kevang pusi labangso arong ke nang-eseng pu. Laso alam aputhak nanglitum chinidun ma, ahok lo ma la, aphrang la 1960 pen tame ladak dolo ma, mate non het jong lang ma la? Nelitum ke 1962 pen ta dolo, non het jonglo, non het si kedolang puta netum ke, netum APHLC pen jongdunde, netum pudun thit thekthe. Athema lake council alongsi record doji. Athema hadak ke Karbi Anglong along rongkan si dolo ma, village list ta latum along doji. Lasi hadak arong sitame keparlo ke sorkari gaonbura doji, gaonbura chotji kali. Sorkari gaonbura pute komatlo lake, government asa gaonbura lo. Ante sorkari gaonbura hadak doji. Te sorkari gaonbura aphan ta hadak nep nangpo, rong gaonbura aphan te nep chot nangji kalilo. Athema sorkari gaonbura di pen hadak area ke komatlo pute hadak amoujadar doji. Ante kopi apotsi pini anta sorkar ke, sorkari agaonbura lapen hadak moujadar atum pini anta lahai alam arong dovai tame la nana lam chepangjar aputhak ta thang alam ta ladak abang ke isi abang ke ilitum dau dau lote alanglitum sitame ladak adai dodun ma pusi netum abang ke jongdun nangkokpo. Laso ke dodun klip ke. Kopi apotlo pute ladak abang ke alangtum si Toronto kori dun nai. Alanglitum si social media chatai atum le dunde, ko sitame alangtum si ladak ke le dun paphrang nangji, ningje dun paphrang nangji. Alangtum si aphrang dam nangji pulo lahai alam keningje dun ke. Kipudun nangji. Sitame non abang pi apotsi ningje dunde pute hadak amoujadar doji hadak area. Lapen hadak sorkari gaonbura ta pulo, komo pen neli pulo, halahai atum si aphan si enquiry nangpo. Ahok ma bihok ma. Pen halaso arong keseng pute komatlo hadak ke. Rong pute register doji. Apak arong sitame. Lahai patta le issue ji sitame rong pen agaonbura pen hadak ke comment do nangji. Chiniji rong gaonbura chinipo. Sorkari gaonbura ko-an si laso arong do. Alang under ko-an arong do. Alang kechini nangji mati. Pi apot lahai alanglitum aphai kechinidet ma. Neli nang-arjun thulang. Halatum press meet along dolo je, Augustine Kramsa tame, labangso adim non alam nangdokok ke Sar J I Kathar si, Kathar asangho si alangli longle kepek pu alam ta klanglo. Si laso aputhak ladak nangdokok ke alangli si kechak pu alam aputhak lo, lasi laso alam aputhak nangli kopilo Karbi Anglong arat atum aphan nangli lam klar kepiji la alangli kacherapdun ave pusitame alangphan do pu alam aputhak nanglitum kopilo lam klar kepi thuji ke le. Alongle abang ke laso alongle alam abang ke aphrang ta election si aphrang aphrang ta dolo. J I Kathar si longle kejor pu alam sitame. Halaso ahut ke komatlo kepu pute la abang ke non Augustine Kramsa mata pulo. Halaso ahut longle kejor pinan border along alongle ke J I Kathar si kejor pu. Sitame laso longle ke kejor pu abang ke J I Kathar aphan, J I sir aphan kejong re pu abang ke, ilitum pudunji abang ke la abang ke kejong dam ta. Longle kejor pu kipu cheng Augustine Kramsa aphan matlo pu pute Karbi Anglong CM. Nanglitum video clip le ta do. Pini Nagaland border along ahoi adui longle kejor lap ke komatlo Augustine Kramsa pusi Karbi Anglong CM si keningje. Ante halaso keningje vek ahut ke kopi apot lam klar chepidunde lante Augustine Kramsa ke ante. Je ne jor longle. Nagaland border longle ne jor longle. Lahai ne chinine. Pu alang chot lam klar chepipedetlo. Pi apot laso ning samri lante. Hala ke Karbi Anglong CM khud media along si keningjelo ke ante. Non abang ke arnisi abang ke alang lam klar chepilo, alang evidence chepaklanglo, patta ta chepaklanglo, lake ne longle la-an bikha do, la-an chere do, pa che-replicate. Sosip nyong tidi. Che-replicate. Che-replicate alangli ke longlelo pu. Lasi laso longle abang ke eviction nangji. Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan tame, lapen kadokave dak Karbi Anglong atum anta alang labangso longle ke eviction nangji, lake ne longle pusi alangli ke chekronglo. Lasi labangso aputhak eviction nangji pu alam aputhak lake bonta halatum abang ke 1960 aningkan pensi netum kedo. Lapen labangso patta pen ajok jail kejang atum aphan sitame netum ke case tame netum ke hajir idun longlo. Lapen lake revenue EM lapen ladak SK Mondol atum vangsi netum aphan hoi nangthak pamelo. Sitame hala Augustine abang abang ke ne longle, lake dak kache-replicate lake halatum alongle kali pusi kipu. Ante labangso aputhak alang lam klar chepli lapen evidence anta alangli patta anta chepaklanglo, laso aputhak pilo nangli Augustine Kramsa aphan nangli labangso channel pen nangli lamvoi kepiji. Alangli patta dolo pulo mati. Patta dolo alangli 30 ta patta ke alangli along dolo pulo. Alangli ante lahai alam abang ke kephere nangji chojeng ba jir ta avelo. Pini hala ningkan 60 lo latum kedo ba kali pusitame labang ke netum thang pudunde. Lake council asor si record chinipo kali kalang sitame. Council asor si patta piji. Nelitum le patta pi abang ta kali. Lasi alangtum si chinipo. Je hadak kedo 60 years lo ma, ma 10 years lo ma, 30 years lo ma sitame alangtum along si record dolo. Pen ke ladak alangli jongsi la-an alangli mane genuine lo pote, ahokpet lo pote, pini la-an alangli social media along ta ningje nangnelo ke. Alangli J I sir aphan ta koi nangnelo, laso alam abangke. Amuk political la issue along alang ke divert pon nangnelo, neli puji abangke. Alangli pilo pini Karbi Anglong along pini DC ma lo. Karbi Anglong adi ke pini DC ta methang a DC. Dak English pen le chingki dam nangji kalilo. Ili Arleng alam pensi chingki dam nangpo ke. Ante pini DC along ta dam hamo, pini Karbi Anglong DC le kipu pote pini SP, police sitame adu nangji, SP, OC atum ta alam kroi lam nangji. Ante alangli DC along direct dam hamo. Je council asor jongsi klemkle pote alangli pilo. DC along direct dam hamo. Pini Karbi Anglong DC ke pini akhai pi Nirola Phangcho pilo mati. Ante alangli dam hamo. Pini SP ta DC under si do. Pini district along a head komatlo, law and order along pote ne Karbi Anglong DC lo mati. Ante lake kephere nangji mata avelo. Law and order along sitame. Lasi ne Karbi Anglong DC along chedam alangli. Laso alam abangke ahokpet pote genuine lo pote lake chojeng bat jor ta kephere nangji ta avelo. Lapen ha alangli pini ne hana nahok kepadivert dam nangji ta, keparo dam nangji alam ta avelo. Neli kipuji abangke. Lapen labangso aputhak ako ithe nang-arjudun thulang, kadokave Karbi Anglong arat atum tame labangso aputhak kachesong nangji je lake labangso chiri phlikep kedo Garo to Boro atum pu dei. Boro atum aphan lake eviction vek nangji pusi itum chesong nangji pu laso aputhak nanglitum pilo pudunji la? Chesong vek nangji pute netum ke chesong along ke aron re pen halatum nangkedo pute netum ke nahok along sitame APHLC atum ke Karbi akhei aphansi kechesong pilo, tribal aphansi chesong pilo. Nelitum abangke laso ajoine si netum nang okor non la Hayongpur along detdetlo. Pini Uttar Purbi along alam ta netum ningjelo. Diphu Railway Colony along alam ta ningjelo. Lapen ke dak Bokajan along alam ta netum ningjelo. PGR, VGR along le alam ta netum ningjelo mati. Lake nelitum abangke non kedo Boro na arnisi heta ilitum asor ta pulo. Jongsi ahok he illegal migrant atum pote latum aphan abangke eviction kori non. Thang eviction ta avelo. Pen netum abangke tribal atum aphan sitame. Non kevang tribal do, tribal lo pule, non sitame pavang ren nangji pu netum pupedet ke. Sitame ladak kedotang ha komantu pen ne Karbi Anglong district along le ko me dak kedolo atum aphan ke ilitum abangke patta abang mate pinangkokpo pusi aphrang pen ta ningjelo. Lasi lahai alam abangke political along dilute pon nangnelo pusi neli pu. Pini Augustine Kramsa ningje. Pini Bongo Sena pusitame ko J I Kathar vang-et si Bongo Sena ta nangkedo. Pen J I Kathar si Bongo Sena atum ta ari kepachido. Ante konatsi je J I sir abangke Bongo Sena atum aphan konatsi mapla karvak damdo. Ari kepachirung pute isi hadak ke talks along sitame theklong nangji. Je Bongo Sena pen ini rapchom, hadak kechingki kechethan, ba tibur pangkangchen sitame konane kechingki dolo ma ante. Ba social media platform along sitame konane paklang dolo ma. Bongo Sena atum pensi kechingki kechethan kechingvai lin pu laso alangli a video clip paklang thek ma Karbi Anglong arat aphan. Sitame Bongo Sena atum ke pini foundation day ta batai hini thom alangtum ke dak nangdo-etlo. Celebration elo. Celebration elo. Ante ladak abangke Bongo Sena pu alam abangke pini Bongo Sena dovek apotsi do pu nangkok, ove ilitum Karbi atum sitame. Lake neli aphrang pen ta pulo, imekthang ok abimar dokoksi, doctor aphan ne ok bimar ave pu chipu abangke lake imekthang si lukso. Lapen ako ithin arjun thulang J I Kathar aphan karbok thu alam nangli Karbi Anglong arat atum aphan peklarji ma. Alangli kipu abangke hadak kedam un ahut la non adim lo, non lamki kedo adim lo. Karbi Land pu kipuji ahut pulongledetsi Tribal Land pu. Lasi Karbi Land pen Tribal Land labangso aputhak ko-an a-different lo. Kopisi labangso a-land pu aputhak alam kaningje pen apotsi nonke halangtum pulo je dak ke Karbi Anglong lake Tribal Land kali pu aputhak, labangso aputhak nanglitum ladak 26 Duarbagori pen Karbi Anglong arat atum aphan labangso a-land pu aputhak, Tribal Land pu aputhak kopilo nanglitum ke labangso aputhak kangsir pon pen lapen ahokpet kepachedakji aphan nanglitum along kopilo puji? Ladak abangke ahokpet abangke Tribal Land pen Karbi Land. Example. Lake land pu chipu nai abangke laso aputhak Sixth Schedule along ketok pon do ma? Ladak ke Tribal Land lo. Sixth Schedule area ke, Sixth Schedule is only meant for tribal. Lake ilitum Karbi te si dochot nangji pu kali lake. Ilitum lake paragraph 20 along dolo, lasi lake Karbi land pu kalilo, lake tribal land lo, tribal aphan lo. Lasi non ilitum ke dak kecheprek ke avelo. Lasi halatum abang pulo je tribal land pu tu lasi tribal atum an abang ke je non Sonipur district ata kopilo pudamlo ho, Manipur. Bak kaprek kaprek along tame tribal atum do. Te latum ke land pulo si vangpaklo, latum vanglongra, asoi longra, lake APHLC Sar J I Kathar si lake open lo pusi latum kipu. Lake mo pen kedamtang alam mati di. Laso aputhak nanglitum Karbi Anglong laso alam ke mo pen pulo tribal land pusitame ladak abang ke akimi kevang atum aphan kali pu nelitum mo pen ta than le. Lake akimi ti vangji atum aphan lo tribal land tame. Dak kedo abang ke tribal, itum along Garo do, Kuki do, Rengma do, Tiwa do, pilo ho, Khasi do, Deuri do, lasi lason atum aphan si tribal pulo mati di. Labangso tribal land lasi tribal land pu ke la ili Karbi det aphan lo. Pini amen kechir le Karbi land pu le chir sitame a-Karbi atum jongsi keche kebe under dola pute pulo. Example, pini langdam Tripura. Pini Tripura pu amen chir ke mepiklo. Sitame Tripura along pini Bengali chodet. Hadak kopi ale dolang te Tripura pu amen chir ta. Pini Karbi Anglong sitame tribal land pule ir sitame Karbi atum si majority lo, Karbi atum si ladak pirthe boreng keklem an, lapen ke contract keklem an, lapen ke CM, EM, MP, MLA an ta Karbi atum si ekdom cheparideng lapu te kopi kisi kelukson ne dolon te. Ave ladak. Lasi amen le kethe kali, akam si kethe. Lasi kechini nangji ke Karbi atum abang ke lake amen. Pini ilitum imen chirpo. Krishna pu chirpo, ili Krishna ateng un ma te. Un-e, amen chirlok cho. Pini Ram pu chirpo. Ram ateng ilitum un ma. Pini Jesus pu chirpo. Ante Jesus ateng ilitum un ma. Lake amen le kenangsot kali. Sitame hala akam si kenai. Lason thakthak lo alam abang ke. Lasi ilitum kechini nangji abang ke lahenlo. Lasi non halatum abang ke social media along kaiketa thanponlo je, nanglitum APHLC aphan arboklo. Labangso non kedo Sar J I Kathar kejapon a-APHLC atum ke, keche kebe atum aphan ta voter list ingthan-et nangji puta kipu bonta non abang ke Akhomia, Adivasi, lapen Naga Rengma, kadokave Kuki atum pen, Boro atum pen tame chiu thusai. Lasi halatum parlin-et, pamanghu-et pusi nanglitum aphan labangso aputhak social media along ba BJP atum meeting along ma awareness kedo along sitame kaiketa alangtum chethanpon. Si labangso aputhak ke nanglitum ladak 26 Duarbagori APHLC hui pen nanglitum pen kopilo ante labangso channel pen Karbi Anglong arat atum aphan labangso aputhak nangli paklardunji. Nelitum mo pen ta thanlo. Je tribal atum aphan aphrang council along le ako nangtum atum ke ilitum kethanlo. Lapen ke ladak ako ko-an aningkan kedo pensi kethanlo, ko-an aningkan kedo pensi kethanlo. Lake hala Karbi Anglong 1952 pen nangdodo. 1952. 1952 lo pen nangdodo atum aphan kethanlo. 52 pulo aphi consideration of 65. 62 pen main ke. Sitame consideration bor-i de sitame 53 pulo he. Sitame la abang ke ilitum non anta ingthan thekthe lang ante. Koson non ke kangthanpo. Kangthan thekthe mane kopi pulo pute APHLC atum pini jakong ave. Lasi ladak abang ke parlin parlo alam nangningjedun konatlo pute BJP atum si nang parlin parlo dun. Duhu si social media chatai along vanglo. Pini APHLC atum ke All Party Hill Leader Conference pusi kechil. Sitame pini ticket piponpedet pu alam ta dolo mati. Pini kopi pusi APHLC atum Karbi atum ticket cherai lapu. Pini BJP atum si laso alam ta social media along keningje. Kopine Naga aphan ticket piponlo ma. Kopine Kuki aphan ticket piponlo ma pusi keningje duhu si. Nanglitum social media along nangtum ta theklongji. Lasi belek akhei atum aphan pipot, Boro atum aphan ticket piponpedet. Alangtum pilo te nangningjedun na dak ante. Alangtum si ulta pulta nangningjedunlo. All Party Hill Leader Conference pu chel pame si non abang ke belek belek tribal atum aphan Dimasa atum ta ticket piponpe tong, Boro atum ta ticket piponpe tong, Rengma atum ta ticket piponpe tong pusi. Alanglitum si nangningjedun ke ante lake. Alanglitum ta le nangparlin dun kalima. Non ta nanglitum aphan nangpu do je. Alanglitum ke Karbi Hemprek akemang, Autonomous State aputhak tame lapen Article 244A aputhak tame ta alanglitum ke nanghingkha dun, alangtum ahokpet ke latum Hemprek kehang kali. Hemprek kehang puson te alangtum non ason thak parlin parlo ningje detji je, keche kebe atum aphan voter list ingthan nangji pu. Bonta non abang ke bang akhei pensi non kedamtang Phani Sunday, la sitame hala Akher Gogoi aphan ta dak Karbi Anglong dingklong kechak. Lapen hala sitame Karbi arat atum pamanghu lake ale aphan lok chot latum ke. Lasi Karbi Anglong atum manghuri pusi alanglitum social media along pilo. Te nanglitum labangso aputhak ke nanglitum ahin pen pilo ante lam klar si pidunji mate kethakdunji nanglitum ke labangso aputhak. Akhil Gogoi Hemprek alam nangningjedundet pusi pini BJP atum abang ke aning nangkesodun pu laso alam media chatai along hur chodolo. Ante pini Hemprek kehang along je Assam asor pini Ahom atum, non Gogoi, especially Gogoi atum lo ke Ahom lo. Ante latum Karbi Anglong along Hemprek pinangji pu nangkeningjedun abang ke ko hingno pu alanglitum si non si kipulo. Ante kedamtang Congress ahut ta laso alam keningjelo. Lapen ke BJP atum ta non ningjelo. Lasi ongdung a-MP atum abang ke itum Karbi Anglong MP inutvet Hemprek kehang abang ke chokchedetji ba ilam iki endordedetji pusi North East along a-MP do-an aphan Parliament along nangpaningjedunji aphan laso alam abang ke itum chingki chethan nangji pu kopi pulo ante alangtum ningjedet ke ante. Ante ilitum abang ke ante lahai to, halahai to MP aphan ta nangpaningjedun longledet nangpo ante. Angko bang chek nangpo ante. Ante kopi pulo laso alam ta ante aphrang Congress atum ta ningjedet, non BJP atum ta ningjedet ke. Pini Kiren Rijiju aphan ason ta Hemprek alam nangpaningjedun nangji pu kopilo ante BJP atum laso alam ningje ke ante. Laso ateng te latum ta pupedet non ante. Lasi kechokche abang ke jongdam-etlo te alangtum si keningje lahai. Lasi North East along MP an abang ke he Karbi Anglong 244 ko ke-implement ji aphan ke lamthe ha Parliament along nangpachekroidun thek nangji, bai thek nangji pusi ante keningjelo. Congress ahut ta non BJP ahut sitame. Ante kopi pulo ante latum mata kehang ke ante. Non nelitum ta thik son thaklo ante. Laso 244 implement ji aphan abang ke pini assembly along, legislative assembly along sitame laso alam paningjedunji aphan si nangpacherapdunji aphan si nelitum ta kipulo ke ante. Te alangtum si ulta lo ante laso alam ningje abang ke. Lasi kechokche ma lo pute jongdam te alangtum si adai kedo ke ante. Lake alangtum keningje tap lahai abang ke. Ante ako ingtung ingking si nang-arjupon thulang. Ako vangthunang, labangso Karbi Anglong Hemprek aputhak, akemang akar-i aputhak si pini nanglitum APHLC atum ke chesonglo, rat pangrumlo, constitution aron ateng pen nanglitum thanponlo, pini monit atum aphu lutchoklo. Sixth Schedule, paragraph 7, sub paragraph 7 ba 20 along pen laso aputhak alam si pini nanglitum thanponlo, mumponlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council alongsi, Council alongsi methang voter list si selam nangji, aron si selam nangji pulo, kechek kebi atum aphan ingthanji pulo. Lahai aputhak si rat atum ke aning hanglo nangdun. Nanglitum jongsi mo rat ahirjume pen ajok jongsi haidet pute nanglitum labangso aputhak ke nanglitum saiponvekji ma, nanglitum klemponvekji ma? Voter list alam po. Voter list alam. Voter list ta nelitum abang ke separate voter list si selamvekpo. Patta ta ingthanvekpo, pen trading license ta ingthanvekpo nelitum abang ke. Athema nelitum lake Sixth Schedule aron along ateng abang ke, abang kechek kebi atum ta election nangpathudun longle. Vote nangjokdun longle, adhikar ave pulo. Lapen ke patta ta dak nang-endun longle, longle nangjordun longle, nangnamdun longle putanglo mati. Lapen ke trading license kejor kelang sitame ladak ke bepar bihar sitame license nang-endun longle putanglo mati. Ba enlongji, trading license enlongji. Sitame lake Arleng amen nangpo. Hala abang kechek kebi atum jongsi trading license enji pote lake Arleng amen nangpo. Lake alangtum amen enlonglelo. Lasi hala longle le namji pusitame lake alangtum nam longlelo. Arleng amen vek nangpo. Komat ma, sitame labang ke ilitum chini pame nang, ta kisuman to chinine dak kente. Lasi alam abang ke lalo, lasi non laso alam sitame pini Augustine Kramsa ke abang ke, pini ta gaonbura hadak kemanlo pu. APHLC pen ke ladak hadak gaonbura mandamri pu ta pudunde ke non adim ta, amethang arong. Eke village pu hadak kechitok adim ta. Netum ke APHLC pen ke hadak Rongseng damri pu ta pudunde, gaonbura mandamri pu ta pudunde, netum haladak non hur kechodot adim ta. Ante lasi la latum Karbi Anglong Autonomous Council atumsi voter list kaselam ajakong adu lo, lahai kadokave non keklemji alangtum aphanlo je elected lo non kikhibom ke. Lasi alangtum aphan alangtum APHLC pen kachesongdun aret kopi apotsi nangtum kachesong pini anta sangsedet lo. Alangtum lam narbokpiklo, kapachobai pulo, tapi kopi apotsi nangtum kachesongdun dut titilo, kopi apot? Nelitum ke kopisi nangtum nangning kephophe ma, kopi pi angdengsi kephophe? La nanglitum nangning kephophe pen an dokoksi nangtum chesonglo tema, sitame labangso nanglitum ani kemang pen jongsi plenglo pulote nanglitum labangso APHLC ke nanglitum asong amatsi nanglitum chekak phunji ma? APHLC abang ke non nelitum kehang bom ke lalo. Bisar alam lo Karbi Anglong abang ke pini APHLC aphan si nangpanongpi so Karbi Anglong puke kali. Pini Karbi Anglong lote ilitum langdam eh. Karbi kur pho do. Pini nelitum abang ke pilo, J I Kathar si Hemprek vandetlo pusitame, okor Ingti Kathar atum te la Karbi Anglong dolong chotji pu kali ke. Ako non APHLC along sitame thik son thaklo. APHLC ta amuk Ingti Kathar atum det le, ladak APHLC asong along ta keklem chot kali. Karbi kur pho do si dak ta ako nangklem do. Laso apotsi nelitum abang ke Karbi Anglong along abang ke ahumai sa abang ke nelitum ke okor ladak Diphu along puchot kalilo, West along puchot kalilo. Nelitum abang ke Karbi kedo area on along abang ke nelitum abang ke hadak abang si song nangkokpo. Lasi APHLC karjap abang ke amuk East another district aphan chot pu kalilo, lapen ke West another aphan chot kalilo. Lake 244A aphan si karjaplo, 244A pulote nelitum ke ladak Karbi kur pho aphan si keklem pilo. Pini a-leader, APHLC leader ke J I Kathar apot, lake mo Hemprek hang longlok sitame okor Ingti Kathar Engleng atum si ladak Karbi Anglong along abang ke dolong chotji pu ke kalilo mati. Lasi Karbi kur pho atum si dak dolongpo, thik son thaksi non APHLC along keklem sitame kur pho Karbi atum si, non Karbi atum abang ke kur pho lo, plus tribal atum sitame dak nangchesongdunlo. Athema ladak heno ilitum ke thiji sitame dak si thinangpo, rengji ta reng, dak si rengnangpo. Ilitum ladak pirthe along ke ilitum ke belek pirthe along ke ilitum longle phelang ke avelo. Laso apotsi ilitum abang ke dak si song nangkokpo. Ante lasi nangli bisar alam. Ihi abang ke Langbi along abang ke hadak ke Timong nanghongkoklo. Ukora along abang ke pine Teke lone, Ingnar lone, ba Bongkhui lone dokokpo. Nangli Langbi nale dam pute nangli abang ke hadak ke Timong nanghongkoklo, pu abang ke Kora anat abang ke Teke nanghongkoklo pute. Nangli ke ihi, le ihi ke si songvek nangkokpo ke ante. Nangli ha Langroi Chongchui pute Timong pen chedanvek nangpo. Ako nangli Kora along pute nangli abang ke hala Bongkhui pen sitame chedan nangkokpo ke. Lasi non APHLC atum konat lonte ladak Hemprek aphan pu abang ke kechesong ma. Hemprek apalong nangji aphan pute nelitum abang ke do-an Karbi aphan ta ning pangsam nangkoklo. Nelitum APHLC atum jasi ning kangsam nangji pu kali. Pini Congress along keklem, BJP along keklem, ASDC along keklem atum aphan an sitame nelitum halahai monit an ta ning pangsam nangkoklo. Je APHLC atum ahokpet si Hemprek kechesong pu abang ke. Latum apran chelar thot si je Karbi Anglong aphan, Hemprek aphan kechesonglo, khei kesung, lapen ke Karbi atum la methang akhei chepareng nangji pu, keduk kesung chepajok nangji pu ke, ahokpet kechesong pu ke, Karbi arat aphan chot kalilo, Karbi Anglong along kedo atum aphan an chot kalilo, non ke all India, all Assam aphan sitame paklang nangkoklo. Je latum ta akhei reng nangji, alongle phelang do nangji pusi kachesong pu paklang nangkoklo. Nelitum APHLC pen ta. To lasi. Non ladak BJP atum tame non Hemprek aphan apharman si elected lo, mane kachepahailo, Karbi arat atum chitrap chitudunlo. Alangtum halo Article 244A ta kevanji atumlo, Karbi Hemprek Autonomous State aphuthak ta kevanji atumlo. Dei. Ante kopi apotsi alangtum kevanji pu atum along si nanglitum kopi apotsi kachesongdun thulang? Kopi si nanglitum nangning kephophelo? ASDC atum along ma? Kali, nanglitum la non kevan kekhibom asorkar atum along, nanglitum alangtum si Hemprek kevanji atumlo dei. Article 224A punon ba. Ante lasi latum vanji pulo tame kopi apotsi nanglitum aning kephophe pensi nanglitum kachesongdun thulang? Kopisi nanglitum aning kephophe labangso aphuthak nanglitum chepaklangji ma? Latum kipu abang ke pilo, ning isivet le dolo te Karbi Anglong Hemprek longpo pusi pulo mati dei. Laso alam. Je ASDC atum abang ke hangthum damthu nangkokpo tomo abang. ASDC atum si Hemprek vanvekpo pulo bo. Ningkan krepho rat aphan chongthuidet. Ko-an lone Karbi arat aphan kechipathi, apran kacharmut, ahem ari kechipri, social boycott kechipi, ASDC ahut la-anlo. Sitame van thekthedetlo, laso aphi abang ke Congress atum si netum vanpo pulelo bo. Ke Congress atum ta election chepai ichot amatsi Hemprek alam ke chingki vanvedetlo. Ako BJP sorkar atum aphan ako pulelo, Narendra Modi ke lake ahok si keklem. Sabka saath, sabka vikas pu. Laso alam abang ekdom hur pachodut lelo, poriborton pu alam. Sitame ASDC, laso BJP ke ASDC atum pen chepek chepinlo. Atangka nang ke la, arta kave pen piso ke-en, a corona, ekdom angton pen si ladak ke a pilo ho, ilitum aphan UCC nangkeklem tap nangkeklem phru amatsi Pini arni ta BJP atum abang ke alam chak pen ke isi nat ta avedetlo. Lasi BJP atum pulo ning isivet do nangji pu ajoine si kedamtang tangte alanglitum si ning chiningje avelo bo. Assam North East along ke election kehai aphai ke-ongne ke Horen Sing Bey MP angbong pulo bonte. Ante rat atum ke chitolo bonte, ladak ke angthek lo bo. Je North East along MP ke vote kelong ke-ongne ke Horen Sing Bey henlo pu. Alanglitum mei meeting along ningjelo. Record lo pu alangtum chipulo. Ante ladak ke rat ke chitolo bonte. Ante lata Hemprek along ne batai kong parliament along ningje do. Thik ason thakthak si alangtum MLA bangphli ta, bangphli choli bangpho lo. NC Hills pen pen hai lorlo. Anchot ta kali le. MAC ta alangtum chepahai lorlo. Ning isi guna si kave lang te. Tripura Engine. Pini Delhi along ta BJP. Dispur along ta BJP. Council along ta BJP. Pini BJP atum ke Hemprek kehang nangji atum kali ante. Hemprek piji atum lo. Ante automatic si vandet nangji pulo ante. Kopi pulo van thekthedet ke. Ladak abang ke laso apotsi netum APHLC atum si song nangkoklo. Alam ahok kalima kalang ma lake rat atum si chinipo. Laso apotsi netum APHLC atum si song nangkoklo. Lasi monit atum abang ke keso meji pu chiden bom setame hala keso abang jongsi nangbat bom pute ilitum abang ke hala keso meji pu kipu alam abang ke patoite ilitum abang ke doctor along ta phone nangkokpo, hospital along ta phone nangkokpo. Athema halaso amonit aphan apran pajok nangkokji ke. Thik ason thakthak si ilitum ke Karbi Anglong along setame ilongri chelong nangkokji. Aphong aphong aphurun phurun. Lapu political a-leader atum ale che-enpo. Isi party nanghaipo longle jorpo. Isi party nanghaipo longle chejorpo. Isi party nanghaipo longle jorpo. Karbi Anglong longle konatsi dolang ke mo. Thik ason thakthak lo mo pen keso ason lo. Anke mo pajoi Karbi Anglong longle avedetpo. Laso apotsi APHLC atum pini arjap nangkoklo. Ante non nanglitum laso apotsi chesonglo. Ante non tongsekot pen latum jongsi aning chelar pen la Karbi akhei akemang aphan jongsi klem pilap pulote, ba nanglitum akemang ate pen voter list ingthan nangji pulo, methang si voter list selam long nangji pulo, keche kebi atum aphan trading license pen ingthan nangji pulo, PGR VGR alongle eviction nangji pulo, Article 244A ta pachun nangji pulo. Lahai pachun lapu te nanglitum labangso APHLC ke nanglitum kachesong ke nanglitum ingtonkokji ma non mata? Lale chun lapu te nelitum ke aphrang pen ta ningjelo, nelitum ke APHLC ke amang mati thekthelo. Nelitum ke kemang akam pachun lapu te kopisi dolang ke. Nelitum ke laso a-party ma mang thekthelo. Sitame laso non kibom a-BJP atum ke Hemprek kevanji alam heloving lo. Mamuli alam lo, mona chohan mana chohan ne pute ko pulo. Non abang ke ako Diken Boro pen laso Michael Boro mana chohan ne pute ko pulo. Jongsi ahok halatum si illegal pute. Pini ka Team Karbi Anglong atum ala rideng alongsi law and order ta dolo. Pini police army along ta dolo. Ante hala PGR VGR alongle along tharli nangji pu abang ke Diphu town along police army ercha. Kopi pusi non te hala bo, hala Nagaland border along police army toidun thekthedetlo ante. Hadak ke bang akhei atum apot pinak lo ma, apot lo mante. Bang Karbi kalidet apot lo mante. Dak Karbi atum kechesong ahut abang ke police army sitame agari gari ahele pa-ap sese. Ante non abang ke hadak hele ke-apji alam abang heloving ne, neli hele ap dam tu bu hali. Sitame kepangsam damji aphan ta cho thekthedet pu ambai. Hadak suluk sodak padu dam nangji pu aphan nelitum APHLC pen pudun kali. Sitame kepangsam nangji pu ta pi apot alanglitum lamthe si avedet. Laso alam lo. Lasi non ladak abang ke ako Augustine Kramsa ningje thulo. Hayongpur pu abang ke ladak abang ke Bangladesh pensi kevang pu. Laso pilo Michael Boro abang ke. Pusi ha kali ladak abang ke Hawaipur pu amen kir abang ke aphrang Bangladesh pen kevang atum si nangkedo pusi pulo ante ladak. Ante kopi pusi council so ladak dodun klip lo ante. Bangladesh pen kevang monit pute. Pi apot chinine de. Pen ako Diken Boro abang ke ladak ke forest alongle arlo si kedo pu. Ante forest asor ta pichon si doklip lo ante. Forest asor amek avedet mante. Forest asor aphan kopi a-duty si kepilo ante. Marbor ba pathuji aphan ma latum aphan. Kepajuji aphan ma. Pini forest asor duty ke forest area along si alangtum abang ke kopilo duty di chit chiklem nangji pulo. Sitame pini forest asor sitame hadak chedamdedet ajoine si. Pini forest along alongle sitame la nangpadokhol longpo lo. Ante ladak ke chokche komatlo ante. Ka council along forest EM do. Forest board chairman do. Pini Sarthe Kramsa media along vangpo, kalang nangningje kali li kalang le. Alang forest board chairman lo bonte. People lahai thekdam longledet ma. Thambak abi alam nangningje tap ke thek lata. Setame amethang duty chiklem thekthe picholo Sarthe Kramsa ya de. Pini Forest Board Chairman lo la. Chelangdam nanglo de. Setame alang chelangdam thekthede. Lasi ladak ke forest asor setame andai dolo. Pini DFO do, ACF atum do, forest guard atum do, ranger atum do. Hala de. Ante kopi pulo, ante forest guard atum do. Dam thekthedet ma ante ude. Lasi nelitum pudunji abangke lahai ke council asor duty. Lapen pi apot council asor lahai amonit atum aphan le chohai un-e pote kopusi hala Hemprek along nangchedondunde atum aphan kopusi kepakroi dam thek la, kechingki dam thek la. Ma monit monit atum chingki dam thekthedetlo. Pen Nagaland atum longle ponlaplo pusi pulo. Hapu. Longle ponlaplo pute nonsi latum chinidam chon ma ante. Ko-an un-e pon-elo pu. Na ta council asor si adai dolo ante. Ponlaplo pu ante Augustine Kramsa pi pusi ante aphrang pen ta laso alam hur pachotdundedetlo ante. Non alang phoka pisi hur pachotdun chot cholo. Lasi council asor si adai do. Pini Augustine Kramsa aphan le ilitum pura nangji pu ta kalilo. Pini council asor abang si lake adai chenvek nangji CEM, EM atum si. Pini land revenue EM do pi aphan si do. Late alangtum la thambak abe four way lane along tangka enun chot. La keduk la monit atum aphan town pu ha. Habit haram along town bidampo lahai revenue collect chot lahai tong pilo revenue EM pu kechepamanji pu aphan chot ma ante. Lahai ke kali. Alangtum lang pamini ahoi adoi. Border chairman pi aphan, border chairman pini anta ilitum along Duar Bagori along ta RJ anta nangcheklangkle la. Nangchephuri repin la. Chiklo jon pen iphong chevang nangji. Setame border area chinidunde pin mati border chairman. Lapen map, mo pen hala Augustine Kramsa chipulo, je map dolap nangji pu. Lasi map dolaplo pute ante alang ke map dolaplo. Lasi council asor aphan non amat revenue department atum alangli sodak pen laso alam amoi sat abangke nangpangsamdunvek nangji pusi i alangli pu nangpo, pen ke political alam vanve ra. Alangli abangke social organization aphan non, lapen belek belek arachari asong aphan alangli kechiningri si nangji. Non abangke sorsa rong pute kopulon ke monit atum. Lasi kedamtang hala PGR, VGR longle along alam ta sonlo. Kecherapdun atum aphan ale nangcho-en pupuko. Lake chokche. Lapen ke hadak pilo ho AK Market along Ram Hanse tangho, Mongol Sing Timung tangho, CEM atum ta longle do pu. Ante kopilo si halatum ta longle doset pute pini CEM, EM atum cholo dak dunde ke ante. Alangtum longle do pute ante, mo alangtum longle thilo te, alanglitum sitame, lapu hang bang langdun prong nangji ma ante. Pini Augustine Kramsa longle thilo, te pi apot CEM ta longle do pute ne, kopi apot CEM ta dundun joi te. CEM ta hadak dun nangji pulo. Tanong te spot visit le nangji pulo ante. Atumi tumi dik pensi le nangji pulo. Ta spot visit ta latum damde. Lake ilitum le pu alam le lake Augustine Kramsa amatsi kechethanlo. Ram Hanse longle do, Mongol Sing Timung longle do pu. Lake akom CEM longle ta do pusi keningje mati. Te latum chedam nangji, kopi apot chedamde de. Lasi hadak ke kopilo, akejoi pen patta pilo mati, patta pilo akejoi pen pu. Ante non do akejoi pen patta eron nam ta puna ron namde ma ante. Ahoi dui tuhan pijong pidamde ma. Patta ronpiklo pu kedamtang ko-an lone meeting along ta, ko-an lone alakh apatta ron-etlo pu. Kopi apot hapu ahoi dui amonit atum, kopi apot council asor patta akejoi ron namde ma ante. Ha ningkan phokep throkep ta, ahoi dui alam lele lang pu adim si patta ron nam rong ma latum. Alangtum si keningje lata, nelitum le akoi kepidun pu alam kali. Alangtum si ko-an lone alakh apatta ron-etlo pu ante, halahai atum ta le nangpo. Choli le de. Lalo. Lasi hadak 2000 a village, 2000 ne a village atum do pu. Ante hadak abang ta ante aphai alangtum longdun-etlo ke ante. Council asor aphai longdun-etlo. Alangtum chinidunde det ma ante lata. Bang 2000 ne do amonit dolo pu dak. Ante lata aphai kelong ta alangtum. Ante ako non hur pachodet media chatai along kali kalang lang keningjedun, paningje ta la. Alangtum si keningje. Lasi political aso pen ke la non ilitum APHLC aphansi indirectly bang kenang kekot. Sitame alangtum si lahai alam ta kevan, allegation ta kevan. Ako Lasai allegation ta ako APHLC aphansi nangkebor. Alam ta alangtum si kevan. Ako alam nangkekoi ta ako APHLC aphansi nangkekoi. Alangtum alam si ako APHLC aphan nangkekoi. Lasi chokche lason abang ke. Netum Lake APHLC aphan rat atum aphan kapamanghuji aphan. Rat aphan kepamanghu. Lasi netum aron en abang ke lahai APHLC atum abang ke netum chiyokdun ta ingtungte athema kechokche komatlo pulote langdam te council aso. Pini council kechari atum EM, CEM atum, MP, MLA atum si pini Team Karbi Anglong atum si totally failure. Okor ahoi adu alam chot kali, development ta failure lo, sakori kepi ta failure lo, bill kepipe ta failure lo, dormaha kepipe ta failure lo, lapen ason tin akam keklem setame failure lo. Arleng hian aphan setame non Orunodoi an ta ingthanla. Lam ningje ke ante hala mei meeting along te ekdom kepajume soso kali. Lasi lahai abang ke kepachore ta alangtum si kepachore. Lasi amek alangtum ketot aphan si non chidambo, chidambo. Pini Karbi Anglong arat atum alanglitum aphan kechinine le dojoi kali. Lasi kevangjilang an setame lason kali. Karbi Anglong arat atum kechinine ke matro la CEM, EM atum meeting along ningjepo, la kalili kalanglang rat chari ale ke-enji aphan sorsar dampo. Regional atum aphan. Pini regional netum aphan kopilo nang sorsar mo do. Ahok, nelitum APHLC atum jongsi ningkan pho bak council kechari along tanglo pute, nelitum aphan kenangtong ra ta netum chechak lunji. Pen alangtum jongsi keklem mesen pute, nelitum ke komantu pen neta alanglitum aphan mapla arvak ele. Setame kopi pusi mapla karvakji alam lo, arnivang setame pi pusi keningje do nangkok. Lake netum ta theklong da. Pini alanglitum interaction, la social interaction putu tame. Lahai ke alangtum kedamde ta cholo. Social media atum si ke mata alangtum mobile along ke si theklongbomlo, paklangbomlo. Dolong me kave, pirthe angton kave. Karbi Anglong keduk kelak koson ma. Pini Karbi Anglong asarpimar atum le ano ekang bolap ta kopi malo pute, adai malo pute lake council aso. Pini apina nan son sakori klem atum, dormaha kelongle si aningkan ningkan, chom ave, jun ave. Asomar atum pacharliji aphan ta fees ave. Jo padap an choji aphan ta ave. Laso apotsi Karbi Anglong asarpimar atum setame non ingbore. Mo ke pinsomar atum abang kopilo pute Karbi Anglong along mo kemanji abang ke pinsomar atum abang ke bang hem kanghuda. Lapen ke bang aphan kadakai. Lasonsi dopo. Non arnisi het ta Guwahati along setame oso ke aphan kekidnap. Kopilo lake keklem, lake kisuman atum abang ke plang-o plang-o osomar atum aphan kidnap po kisuman atum abang ke. Athema chonangkok. Lasi pinsomar atum abang ke kanghu kadakai loksi klempo, dui nombori loksi klempo latum ta. Lapen pin arlosomar atum ta lasonlo, me me hingno no kam klempo. Kopi pulo pute, pini ani om kechoji aphan ta BJP sorkar nangdolo pu pen ke ani om lang joi kejunji aphan setame Karbi Anglong arat atum hanti ave. Laso apotsi Team Karbi Anglong aphan chini pame nang Karbi Anglong arat atum. Kali li pute mo kevangjilang abang ke oso prak jang-et phit phat prak kangthindun puke ale avelo. Lasi Karbi Anglong arat aphan neli la-an pachini si neli lam ington-ik koklo, kardom.